الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على المبعوث وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. O na Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Allah tiga inda ngen palle. O na salli faren kamma sallallahu alaihi wasallam. Lenki juma ke wa Allah ɲagana. Xeeri be ga juma ke di, Allah ga na kinni o do silami lemmen cuwa. Bone be ga di, Allah ga na ro silami lemmen cu, Allah ga na o tanganai. Wa juman kotandi. Nangemu wurungurane i ga tini Shaban, a tammu a do tummu ɲani wuriya. Silaminu ŋarandendi. O ti xaso keni xaso ayi, sun xaso moxo sironde xaso ɲani. Tambo gone a ga serebeyi. Gelli yerun cun xaso ke ga dangi tambo ɲaganga, an na moyen suɲa, an na tuga ke xaso noxondi. Gilla gana an ga ɲi lonjuru ɲayi. An ga ɲi lonjuru ɲayi. Lonjuru ke gana yaga giriba kan kamma o da ko o tan na moye suɲa an na tuga ke xaso di. Gilla gana ɲi lonjuru ke ga giri ke xaso a di. A ga toxo bito ku tammi do naxaton be. An tambo la ga gemme an na tuga bito ku tammi do naxaton noxondi. Lonjuru ke gillen palle, lonjuru suntaxa maxa, sunxason parini, an nan tambunŋa, an ni tuga, an ɲa yigo, an ɲa yaxare, ke ɲa mura maxa. Gilla Allah gana ɲa sere be lonjuru ŋoni a toxan kamma ma bito tammi ba ya toxan sunxason naxa. Lonjuru ngiltani tabille bito anan kenŋa, masailande di. Tampille bito anan kenŋa, sunxason nxa toxo bito tammi ay. An da, an kati na bito tammi sugu, walma an kati na bito ɲeri sumu, ke xaso di. A toxo bito tammi do sikko. Sunxason ŋa na kiɲe, an na ken cume walla. Yerun tammo xason ga sere be yi. Gelli lonjuru ɲagani, lonjuru ke ga giri. An ken ni sume ɲa, an ga na tampille bito a gani. An da bito ɲeri sumu, an da wara sunxason kiɲe. A toxo ŋa bito tammi do sikko yerun xalle ŋa lonjuru ɲande, Allah mi a ti sere be ye lonjuru ŋa na ya an na miniya. Me xa lonjuru ŋa na giri baka ŋa an na tugana. Sasa ke jaate di, tampille bito anan kenŋa. Tampille ke bito noxondi, an da bito ɲeri sumu, lonjuru ke giri baka an kamma ta ke xaso a di. An kati na bito ɲeri ya sumu, bito tammi do sikko toxo ŋa tambo ŋa. Sunxaso ŋa na ri, mare ɲaxare, mare ɲugo. Sunxaso ŋa na ri, an na mani ɲaana, an na sunxaso kurumba ke ya sumunu. Sunxaso kurumba ke nda sumi, Allah ga na ɲa ga na dangi, yerun tambu ko an di tugana de. Parce que lonjuru ɲaŋi, Allah yi me da yerun cume ke xen bakan ga maki lonjuru ɲaŋi. I ri sunxaso ŋa ri lonjuru ke ga giri. Lonjuru ke gillen do i ri sunxaso ɲagaro me di. An ga na kati na bito ku hilli benu sumu, an na kun jaate kutte, yerun xalle ke kutte ŋa na no ŋa na ya de. I ri sunxaso ŋa na ri, an na ri xallen cumu. Sunxaso ŋa dangi, an na yerun xalle ke tugana, a do tammu benu ŋa na ŋa i ri noxo an na kun xa tugana. Nga, nanti a tambo ŋa na ɲi sere be yi, lonjuru ɲaga ŋa, an ma kati na tambo ke sumu. Sunxaso li, an da wonni a sumu tani sunxaso pagari. Nantan tamundiniya, tuwana ma seheta ya abada. Tuwana ma seheta ya abada. Tamunden na soro dantanto a kamma sume ŋa. Tamunden ta sere cu kamma de. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. Allah subhanahu wa ta'ala me ti hari o hadamaren mu naxa. O ga na ɲi sehene, o me duru naxa, o na tonŋun ko, o telinŋo. O ga na tini Allah ti faren ti kite ɲagani, o ga kono, o na kite ke sege sege o na hayi. Mare ɲugo, mare ɲaxare, gella an ga do Allah, an ga do Allah faren ɲa yi sallallahu alayhi wa sallam. Allah an ti, ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Sere be ga na yi watte ɲa ga na ya ŋa, amma katina yorun cun xaso ke sumu. Watte be ga ti watti taxunte. Lonjuru ke toxo ŋa ma sabanu ga ri ke ŋa ni urumurane. Urumurane 20 ɲa ni tanni lonjuru ke giri bakan ken kamma. 20 bito ga nan ke ŋa yorun cun xoso ke di. An da bito 10 sumu. A toxo ŋa 20 bito. An sunxaso ŋa sigi, an na yirigi sunxaso ke, an na ke ɲa sumunu, lonjurun taxa ŋa keta. Yorun xallu ku Alla ti ya فعدة من أيام أخر. Alla ta lay lonjuru ke ga na giri baka ŋa waxati be yani an na kun tuga, yorun xallu ku an na kun ŋa la. Sunxaso ŋa na dangi an ni tugana, an ta tawamunde dabarini. I be ga na daga di yon killu ŋa na ti a tuwanu ɲa na me soxi, tuwana suma me soxi ke di. Tuwana suma me soxi ke kite di. Lonjuru ŋa giri baka ŋa an na 10 tugana. 10 sunxaso ŋa na dangi, sunxaso kurumba ŋa ri na ɲa ŋa maharati. Sunxaso kurumba ɲa li na ɲa ŋa. Alla be ga yanpa maxa lonjuru banu ku di, a ke ŋa Alla la koyi an na sunxaso kurumba ke an na sumu sariyan di. Sunxaso kurumba ke ga na dangi waxati me na duta lew, an na ɲerun 10 tugana maremu. Ke ni nuxunun xullaxu ɲa katta xa, ke xaso xibaaren di. Sere be ga na ɲi 10 ŋa ŋa, an na 10 tugana ke ala di. Sere du da tamundinde. A ko ta ŋa o da tamunde ŋa, o da kona xa ŋa ni. Sere xase. Xaso ke a haqilen ŋa yi, ke ŋa tamundini. Sere be watti taxunte ɲa na yi, watte ke be ga yi, o jikken di ke watte ga na sere su raga. Ma kalle a ke bile kanta jare. A ga na sere be raga, a watte ga na sere be raga, sere be ga kalla watte ke da bu, sere be ga bire na di. A su ra watte ke tu, o na ke exemple ŋa na ni, o tande ya xoni, mani a sukara ŋatte ŋa na ni sere be yi. O na ke exemple ŋa yi. Kananti a ta masa bane tani yirun ŋa, yirun joxo so ke ni masa ante yi de. Iriga ma kene ba. Wala iriga ŋa kende yirun joxo so ŋa na masa ante yani, an ta tamunde dabarini. An ta tamunde dabarini. O katta na ken wurun kulla wa ko islaminun ŋa. O kuni ko ŋano ɲa kitana ni Allah. وما علينا إلا البلاغ. Tongun pay ke ay na ke andi. O to ku kamma ma ga ta na Allah dinan ke andi gare. Kanga ɲa nan ta ɲa na ken ni be miro Allah na gare. Ken biren ŋa, o na kati kampo yi xali. Xaso sallallahu alaihi wasallam, sunxaso parni xali, ke xaso yani. Silaminun ga sabatindini, xaso ŋarini kammo di. Silamaxun dina, Allah la sunya nizomu ye. Silamaxun dina peti ko na bare kunu ŋa de. An ga tirinde be ras no won sasa. Yala. Awa gemme silaminun danŋa ba. I nan tuge ti arajo ŋa ra ko nanti xaso ŋari jamane tanai. Awa gemmin cungu do ken jamane me ba sikati ga jamane be ra. Tuwanu nda me soxi matla as-sams, matla as-sams, kiyen bugu noqu. A kundo soro benu ga nta ki buguray. A kuŋane kiyen di, kuŋa wurondi. A kuŋane wurondi, kuŋa kiyen di. Tuwanu nda me soxi ke a di. Me ga nanti sasa jamani bane noxondi, walma jamanu benu ga me karaŋa, Mali do Sénégal do Mauritanie. Awa gemme kunci mu do me ba. Tuwanu ndaga da yi, da Ibn Baz rahimahullah, i da tirinde ke tirinde. A da mani ku kendi, o na Ibn Baz diga men tanka. A ti, Allah fare sallallahu alaihi wasallam dalle ɲana kenŋa gilli Allah fare ndiga xanuwa. Na koy nanti xaso, a ga na sabati nanti xaso ŋari, wajibu ɲana silami ɲigonda yaxare cumaxa an nan cumu. An pami, a ga na sabati nanti xaso ŋari, wajibu ɲana silami, i be ga ni silami sire ɲeyi. An ga ti an na do Allah yi, an ga to an na do Allah di fare ɲeyi. Allah ti, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Allah subhanahu wa ta'ala ti, axa kumenu ga ti silaminu ɲana axa yi, xa toki Allah ɲamari xannen ŋa, axa nan toki fare ɲamari xannen ŋa, awo immanko benu ga axa di. Jamane ɲimmanko, silami ɲimmanko benu ga jamane di ke ɲa ɲaten. Nke debe ke immanko, i na jamane ɲimmanko marane ya noxondi. Mali silaminun ma silamaxun toxo alle koyi. Mali silaminun taxuwa na silami ɲimmanko ɲa bagandi, gellanga ni Maliyen ya, an ga Mali noxo ɲa di. An ga ti an ɲa gana fare sallallahu alaihi wasallam ɲamari xanne ɲeyi. Mali silaminu ɲan taxu na silaminun bagandi. Sunxaso bane ti de. Xaso suga di. Ya xirindini radio ke su di. I na xirindi sarakili cu di. Gellagana ya ga xaso ŋori. Sere ga na kite nanti i da xaso ŋari waxati me, a ni kun silaminu na bugu telenga ŋa, i na ti xaso sigi. I na daga taxu arajo ga ŋa, a ti nanti xa digame ke kono ti i yimmenu wa. Silami ɲimman ko ŋa na ko. Soro benu ga ni silami ɲo ke, i na ti AMIPI. Malla ke taxundi ke ŋa Mali koy, ke ŋa Mali noxo su. Kun ŋa na gemari Mali noxondi nanti xaso sigi, soron i ga na sege sege nde dabari. An ke mangari i ga na yitini xaso sigi waxati me ma 22 heures, ma 23 heures, ma 0 heure. Parce que i do sege sege nde ɲaana me silaminu ɲa ni. Xaranmoxo xoro ɲa ni, xaranŋanu ɲa ni. O Mali suwan kaw, Mali silami suwan kaw. Na kun ŋa ro o do Alla na. Kun ŋa na bugu télévision kanŋa, i ga na bugu arajon kanŋa, nanti xason sigi, sere be ga na bugu ken noxondi, an bugu faren di ga xanne. Faren ti sere be ga na bugu i manke ma ɲamari xannen di, ti sugudi bane haqqe, an ga na kara ken noxondi, an kara jahila hun kallen ŋa. An ke daxat ninke debe, an taxat ninke ka, an ti na Mali silami ɲimmanko. Silami ɲimmanko ŋa na bugu nanti xason sigi. Gellanga dumaxa silami sire ɲeyi. Gellanga dumaxa nanti an na an xallen ni Allan piɲeyi. An xallen ŋa yeti toxoyi. An xallen ŋa ni Allan piɲeyi. Silami ɲimmanko ŋa na bugu nanti xason sigi télévision ŋa silami sire ɲa ga na an nan ko sumunuwa. Bari faren ɲimme na ken jabatindi sallallahu alaihi wasallam. Faren da ko, i ga da Ibn Baji tinna rahimahullah. A ti, silamaxu, a da yaxu ɲeyi na dabari na lina soxon kanda kati dinanŋa. Na ko ɲa ti faren ɲimme an da ke go koy. Sumu, gellanga tara min kalli mugo arba kalli yatringa. A ti sumu li ru'yatihi, waftiru li ru'yatihi, wa in ghumma alaykum faqaddiru lahu 30, ay fakmilu al-iddata 30 yawma. Faren ti xa sumu, xaso ŋariyen dangani. A ga na mini, xaso ŋariyen dangani. Gelli minaxe ŋa na ro xaso ŋa a ga ma ŋari. A ga ɲa sun xaso ɲa ba. A ga ɲa mina xaso ɲa ba. Minaxe lay sere suma ti ke sere ga da ŋari. A ga na xaso ɲa ti a ga na timmandi 30 bitoyi. Sere ga ma kite na ŋari. A ga na timmandi 30 bitoyi. Ken biren ŋa, a sabati xadi nanti Alla faren ti, la tuqaddimu shahra. Xa maxa sumu sunxaso gani de. Hatta tarawul hilala. Maxa ga na xaso ŋari. Axa ga ma xaso ŋari xa, fakmilu al iddata. Axa na jaten timmandi 30. Ken pita axa debe ke de. Ken piti manke ɲimeri ŋuncere ga na ŋari de. Axa debe ke na jamaane ɲa di, jamaane ɲa n jaatene sariyan di. Soxe na tono maxa, est-ce que Sénégal ra sumun do Mali ya ba? Est-ce que Sénégal ra sumun do Mauritanie ba? Mais jamaane baane na xo ka baane ya. Ken biren ŋa faren ta axa ga ma xaso ŋari, axa na timmandinden dabari, xaso ŋa, axa na 30 bito, axa na jaatana ŋani. Ken biren ŋa marame. Ibn Baz rahimahullah, a da mani ko ke halati, أيها الناس، أيها الناس، ليس المراد من الحديث أن يرى كل واحد الهلال بنفسه، إنما المراد ثبوت ذلك بشهادة. A ti hadise ke, hadise ŋa ti xa sumu an da xaso ŋari. Ti haqilanto, silami siru, a ga na hamuna ti faren ga ta an da xaso ŋari, ti xaso ke ŋa lempet na ti be su yimme na ŋari de. Xaso ke ŋa lempet na ti debe su na ŋari de. Xaso ke ŋa lempet na ti kasu na ŋari de. Xaso ŋa lempet na ti be su baane na ŋari. Xaso ŋa lendi maniya. Sere baane ga na kite, walma soro ni ga na kite ga ti da xaso ŋari jamaane noxoni. Soro tolunŋonto ɲa ga ni. Seeda na ŋa kite nanti soro a ni soro tolunŋonto ɲa ni. A wajabi jamaane ju kamma xa na cumu. Gellanga ni silami sire ɲa yi. Gellanga ro Allah yi. Gellanga silamaxunu ti Allah yi. Gellanga ta silamaxunu ti place muriye yi. Gellanga ta silamaxunu ti hitana yi su. A ga na sabati jamaanen di. Sikka ti xa sere ta baka kundu abada. Nanti sere ɲa na sigi tere na wan ke hayre nda xaso ŋari ken peti. Jamaane nda organiser wa. Mali silamaxun de bloquer. Fare cunnan kamma. Silamaxun da organiser, Sénégal an ke ga na tanda ŋaro ku misili gay lenki. O ku ta kono. O ku xirindi ɲa sarakili noxondi koni ami pin président ŋa. Debe noxondi koni ami pin président ŋa. Debe ga ni sere be ga ni ami pin président ŋa, o da katta kaɲe karsa ti da xaso ŋari. A ken na xirindi Yelimane. Yelimane ko na xirindi Xayi. Kebe ga na ŋari almam ɲeni. Salli xillana ɲeni. Sere a na ra misile ɲa di. I na maxa kuton kini silami ɲimmo ko ko a Bamako noxondi. I ga na maxa kuton kini kuma waxati me ku ga na sabata i na bugu telenga ŋa i na ko. An ga na ta ta sumunu ke, an xallen peti Alla be koyi. An xallen peti na ti dalli xibare koyi. An ta ro Alla yi. Xa sere be ga ro Alla yi, tuwaano ga na gemu ke be di, hari faren digaame ga ma, sikati faren ga ro ɲamar na ti seeda na ga na kitiya. Deben noxon di, jamaanen noxon di, a ɲa kunduwa. Ke koni mana limaniya. Sunxaso ɲa harini. A min ga na xa songari ɲa xendi, ken di hinki ta sumunu koy. Wala ma hinki ta na karsa ga na ri ke soxo ta koy. Silaminun da organiser a na taxundi. Silami sire ɲa ga na ŋa an toro gindi. O joke ga ke ɲa ŋa an ga telgana. I ga na ti xason caba ta xa jamaane da an ga duna no kura an silami ɲimman ko tokki a koy. Silami ɲimman ko ni o ga na kubenu taxundi Mali. Na do silami ɲimman ko ku ɲa no ku ɲimman ko ma koy. I man ke be ga na tokki ke ŋa, o ko a tokki na ɲamar xanne ŋa. I man ke be ga na ti ken ta Mali silaminu ku, Mali suwa kaw. Na silami be ɲa i man ke ŋa. An ken xa na ti an nan boxe baka ken jamaa yi. O ku dan tergano tam ku la sam'an wala ta'a. O nta digaame tergana, o nta ɲamar xanne baka. Bari i man ka xoro ŋa no ŋa ni ko kura ke tu kama silami tu ka kawli taxundi. I be ga ni silami sire ɲa yi. Ke digaame an digaame ŋa ga xo an ta na ngol day. An da bugu telenŋa, a ga bugu telenŋa nanti juma maxa salli. Wala ma ga kono yero so ga nanti juma maxa salli, man no ga yi juma no wala. Nto yi juma no wala nan ta konya, est-ce que mino na ko? Est-ce que a ɲo maxa debe ke adi? Watten xibare ngari, o ga ta ju, o ga ya mun na juma talle ngara. Nta kirti silami ɲimman ko koy. Ça veut dire, o na soxiya kare goyi, kare goyi to ta saxiya. Ken ni ittiba al hawa, ken ni yonki lungu bateye. Bo fare ɲimme a di signali. Xaso ŋa na sabat nan tangari. A wajibu ndena jamaane do, a ga jamaane ke be, a wajibu ndena kamana jumla subatay. Silamil marta ta tay. Tuwaano nda ko wa waxati ke be medi sasa. A do fare pakati dabara. Fare pakati ŋa xaso nan cigi. Ken ŋa ni mina xaso yi. Fare ma xaso ŋari. Sere ma kite fare kara no wala xaso ŋari. Sere ɲan cetu a rakibu. Nan cetu ganni kere ni be soto. Gelle ga na xaso ŋari gelli gelli ne len pakati. Gelli ke pakati ŋa setu sinya a ga daga a ga daga. A ga ni kati fare ŋa waxati me ma 10 heures na dangi. A ta ku cumo legi, da ro kura xaso ŋari, ro kura mina xaso ŋari. Fare ta na ŋari, a te ska ŋa sere nanti Alla ni bane ba, i gonti ke sere nanti Alla ni bane. Fare na mani ko, fare ti Bilal na soro ɲamari i na sallen xiri. Bilal na sallen xiri, a te wa so a ta sunu sumen kutu. Ken na ni 10 heures, kiyen dangi 10 heures. Mandi ke go ko mari kati fare ŋa hale, a ro fare na latwa. O suwa ganni moxontu. Ganni ŋa sinu ɲeni, ɲogomo ɲeni, a ŋa tan nan li ali ka moxo. Fare xibare ɲa li kati fare ŋa saxay. Sikati lenki xa. O wa waxati ke be di lenki, formation ŋa a ɲa ta an da mugu. Ke bire manna koyi lenki nan to at non boxe baka soron ŋa ti place mure ŋa yonki lingu bate yin. O wa ke be kono a xinu dangani digame ke ta girono. A ga na sabati lenki a xaso ke tambu lo tumuɲa juma. Mali islaminu ŋona bogu nan ton cumu kota su be su geli be ga ni islamiye de. Su en tant que na na bogu na cumu gati. Gellan coxu tenga Allah de. Allah anti wa ulul amri minkum. Axa minu gala, axa islaminu minu gala, imman ko benu baganda xadi. Nanti ciga ga do Allah naxa. Xason xibare ŋa. I ga xirinde ɲaana. I rajonu kumani me sudi. I nda sabatindi, i nda bugu telenka ŋa. I ga na ko arajon ka ŋa. Nan bugu nan ce yanke ŋa na kundan ke laga digan puɲe na danke da sumde anke ɲimi ali funŋa. Xa ku silaminu ku soxunte ŋa ku ŋa. Nanti silaminu ɲeni, o soxunte ŋa ya, nanti dina gumu ɲeni, nanti tuwaano xa ni di, i da wo ku xara wundini moxo xa, o xara moxo xa ni xa. Awa gelli be ga do Allah, Mali su ga kaw ke be di ke ɲeni tonŋu ŋa nanti, sere baane ga na te Mali noxon di nanti xaso na ŋa ro sumunu wa. I be ga na bugu jama ke noxon di, fare di sere be ga na bugu baka jama noxon no xo, sere a ɲimiri sere be ga ri, nanti a jama patara baka ma na xo kala i miya. Parce que Mali su ga daga xanne, debe be ga na ti ken ta Mali su xalle ke noxon ta kun debe ndura, a ga debe ŋa ya na baka fare xala, a ga debe toro Allah. Ka be ga na ti ayi, debe tu sumu de, mais debe ke su da sumu ɲa de, min ke me ka ɲa ga ma ŋa ŋa halle. O ku kanta sumu, o me ga ma xa so ŋa halle, a ga kan to ni ka ya dante. Ken ɲa konni, fare parcelle la mure ni a ga sumu, a ga la ga so ŋa ri, a ra mure be ga na mure ni, sere ga la kite jamaane daga la ŋa la ga su sumu. Soxe na tuwaano maxa tiyen buguru a na xindura ɲa kamma. Soxe na tuwaano maxa est-ce que Sénégal do la sumunu me ga. Ku ɲa ni exemple ŋa. Mais jamaane baane le muti soxe. I be na soxe tige na linti dalle, dalle be ga koyini. Nanti jamaane an ta gemme, walma fa an na dalle mano bakami. Dalle ga nta no maxa soron cankundi. I be ga do diina ndi do Allah yi, o n golli ti Allah. I be ga diina ndi ti toxo yi, wa Qur'ana koy. Mali tuwaana ke su ra nta kapana ga u gare koy. Mali an ke tuwaana su nta kapana ga u gare koy. O ku ra nta tuwaaxu kita nan xoto ku tuwaana xoore koy. Nan te o na lemmen jonko i do tana digame linŋondi tani ti sume ɲaana kunda na soron toro pani ke ŋa. Alla xalle ŋa ni kebe ken xaso ŋa na sigi jama'a ndi o n cumu way. Awo ta saga ke digame. Kita ke an be ga tirigene an da mugu. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. A ga na liŋi be da Alla xalle ni ke, o da ko an da an na wutu. O na Alla ɲaaga, Alla ga no ya tokole do Alla xalle ŋa. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga sunxaso ke be ga ni ke, Alla ga na koyini. Alla nda ko na muru Allah subhanahu wa ta'ala ma, Alla ga na Alla mbatte no de o da ŋa na di. Digamu yilli ko da ke ɲa ko. An da sabati na ti xaso jigi Mali noxo nda, an ga Mali noxo su sume nan kama wajibu ye. Geli islami ga na ŋa de. Geli islami sire ga na ŋa. Tambo ɲaaga ŋa xadi, sunxaso ŋa na ri na ɲi tambo ŋa ŋa an tambo n cigindi. Sunxaso ŋa na dangi an ta tamunde dabarini an na tugana. Ku digamu yilli no ma lenki soxo ŋa o ke na ga juman kota ŋa. Nange mu sabana xaso a tammu a do tummu ŋa. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga Alla ga na kumane koyini. Alla ga no tangana. O ga na digame su ko. Numéro ɲa no, dalle ɲa no, dalle ŋa ma Alla dalle. Xa nan ti tana o n trompe, o wulli kita, kitabu ku wa no bakami. Jamaane cuwa kebe kama, salami tuna kiya kama, i be nda tinda kendi, an ken taqimurniya. O na Alla ɲaaga, Alla ga to ya taqimurano dinandi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alla ga na ken xiri kino islami le me cuko ma denga. Na umane koy.